ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯣ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯣꯛꯎ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥ ꯈꯨꯏꯗꯨꯝ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯝꯃꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯟꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤꯔꯥ ꯗꯥꯏꯃꯟꯗꯣ ꯍꯨꯜꯂꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥ ꯈꯨꯏꯗꯨꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ 야돼 공수 깐냐 함링에 일도 있어 마기 염시부 레튼 게 레잘라 마두기 하누비도 붓 오이람니 붓 오이라디 마콩 하마모이 레트린 출레라모이 마땅 자디 해야 호바 마반데 독식가야지 하려까누 아이고 독bun가 모이 이야 하르까누 냈더니 하리바니냐 시기 비엄시다 마빵 조가 공함들지 가만히 뒀더니 하 ngasai pat hanubina hairam bato ma takta na mapan thokladi aikhoi hat kani haibane 하트라 할로라 공에 맞더니 함링이지 마와롱지 까이 마마이다 파와 공함들이 아니이버니 너희가 니가 그래 자오로 아이지 초아니 이씨 야더해 야더 아이고 야호바는 도링아이시다 야호바는 바다우 말리 빅두 나 돈자오 라오해 아빠니사 미네 공함링에 하주는 지ele가 너희는 알게 동자 고인이 나이도 갈기죠 하 너희는 소민야 주ele야지 알게 공 가만히 함도 하 kainohe aikoina sela ise 붓 하누비도 기두나 sela ini mana tanaraklaga aikoi kauri charamelaga hatkradi aikoi siroidro ha 합계를 하려라 너희들 저거 짤로 아이 공한 나무다 함치게 고나무 가나시 살로메야 빅두 마마 돔데 잘한크로 마기 마tung 좀 이나두나 레야지 아이고이 호레 남티바네 로야니 아주지네 빵가주네 마시기 하붕마 음식이다 액도 판무야 되다 간장 해장이 아이시부 신 로마타 버티겠다고 있어 가다 되게 신 너무 있다고 있어야 나오기 받으나 야해 시다 신 버틀라마 따두는 레이네 nhanh cái nào nữa ai 꼭 한번이 낭 혹직 아이네 싸르니 치료해 못 됐다네 치료해 아직이 뭐니 Tonnao pung baro tari bun nupi to tumam mani hira daiman do hullu hai ba
ता खुदुम बुत नुपीदो तुममनी माने तुमिंगाइदने हीरा डायमंड से मंगोंदगी नीबे याबनी होरसी हाय मित्रंगी हीरा डायमंड अईगी मनी मचागी सनागी लिग अचौबा मा अदुगा मागी खुसा तरादा परेंग देंगगा सीनबा सनागी खुदोप तरा अमुक्ता थोउ है है या इ कईदुने हाय हीरा डायमंड सनागी लिग अचौबा मा अदुगा सनागी खुदोप तरा थोउ है या Tonnao, masigi hira diamond shibu, asira jala. ता खुदो अईगी हीरा डायमंड से पोचै अमत थो हाइबे याद्रे सिबु कमाय तौदुनो मे अईबु हयेंग मनी मसागी ममांगदा सोप तोरबा हाइबा Ish, shidi kamdongnya. ता खुदो कमाय तौदुनो सिबो सिगी नुपी सिमदी आइना गप सखर तौसलगा नफूद दमलो हमते लहोरग नुपी जेता थियोगे तोरगा काइमता थो यात्रे जिवो कमाय तौदुनो मे आइबु नुपी थिबा खंगर लोइदोरबा तोइजिवो ता खुदो आइबु हमते कल्लो Tonnao, kapkano haiba, kapkano. Nangi ta khudong dai sidi, nang kaurabo haiba. ता खुदो तो नाव की लाइफ से ओ तो ले ठीक रे देखो Tonnao, nang waganu, hayenge, nangi luktusu, ai pige, adugane, helicopter do, adusu thonge haiba, kapkano haiba, kapkano. Yahoba, hꯧzik ay ko'y tatanaragli mabuto na. Kadai-dagi amok puraga laino ha. 강제 공항보다 쌈게 하도에 싱보 달라마 항로보다 빠초라이니 아두디 마이 거기 공굴 조드들이랑 기니 지나묵 라기니 ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ? 오 이네 붓 아이코이 공함닝었구나 땅아이 퍼더버기 공함을 잘르버니 아주다 막고 라마 짜고 붓 까리 하이버마기 민도 오 공함바 공함바 하이버 붓아무나 따더라 퍼저기 아이코야 무짜칠라 이니 하, ꯀꯣꯛꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯉꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ? ꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣ? 이네 붓 마디 거의 따나따나나 람비다 ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯣꯛꯉꯝꯕ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯣꯏꯔꯦ. 이마기 꼭 넘바, 이마기 꼭 넘바. 이따오 야호마 못 하누비 시티 마차 디버차 그래 홍식 아이 굴 거이동니 못 하누비 세 짰크랭이다. 자 무다 자 호시미. 아이 아빠 하우직부 자 잡으면 땀나 마시기 붓 하누비세 한적지 마차 누빠 부르가 소화되나 라가니 마마 마차 분 크디 아이고 야무터 힘내요 아두디 아이 거이 홍식 거이동지 하이리노 Kaidong haigin. Silo. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯦꯐꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯣꯅꯥꯎꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯊꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯇꯣꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯜꯗꯣ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯤꯅꯦꯕ. ꯍꯥ?
ꯑꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯣꯅꯥꯎꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯟꯖꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗꯨꯗ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯐꯒꯗꯧꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯣ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝꯗꯨ ꯃꯦꯠꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯃꯇ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯊꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯊꯦꯝꯗꯅ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯇꯣꯅꯥꯎꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯦꯝꯃꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒ ꯊꯔꯣꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯁ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯥꯔ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯁꯤꯗꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯀꯥꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯍꯦ ꯑꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯈꯔꯒ ꯀꯥꯔ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯈꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔ ꯊꯧꯕ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯃꯣꯏ ꯉꯝꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯈꯔꯒ ꯀꯥꯔ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯣ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯍꯣꯏꯗꯤ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯆꯧꯕꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕꯗꯣ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯣꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯈꯔꯒ ꯀꯥꯔ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯈꯥꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯀꯣꯛꯇꯥꯒ ꯑꯣꯟꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯦ ꯔꯥꯖꯨ ꯕꯌꯥꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯍꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯔꯥꯖꯨ ꯕꯌꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯦ ꯊꯔꯣ ꯚꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯚꯥꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯟ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯁ ꯔꯥꯖꯨ ꯕꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯄꯥꯟ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯄꯣꯠ ꯁꯣꯠꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯚꯥꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯕꯥꯀꯤꯁꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯈꯥꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯀꯣꯔꯣꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯚꯥꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯔ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯚꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯒꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯚꯥꯕꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯣ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯔ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ अंकलदा हायरोने तंबौ अदुदे नंगी पाबगी मिंग ओरेने नंगी मिंग हायरो हायबा हाय आइनी तंबौ हारिसे बाबीगी इचानु पासिए बागी यामनु हायबो ओरे अजे मापागी मिंग जे मागी बमिंग ये हायरेने
naughty boy. Ache mappa gumna yamna chawre haiba. Ache nangi car ga helicopter ga se lauro. Babi gi angang se yamna nungsiye ne. Ado mappa ga sab manare. Hoi hoi, manabani. Adu Raju bhaiya, kaya tare? Lupa cham piro babi. As, adu di yamandro. Mingonda kadar tawbani. Aingonda di tawnuko. Pare lupa humpu piro babi. Adu Raju bhaiya, hausikandi ne mi atai daga pochai yoluranu kanadi. Tonnao gi manakta changlag hekta yonsilo. Madi ne hausikan sen yam pairabani ko. Oh, Tonnao sen yamna paire haiba. Adu di yamna pare ne magi manak to ine hekta chalage. Ado babi gi angang se mappa yam maleko. Ôi thầm bấu đi thầm bấu. Tharo, Chaubi, Nachi lại in Hanoi bo. Haima, isi paswa, yam thazadana lai haiba. Tharo, nang di ay lạc lisi câu ra rồi dro hai ba. Nachi na maro lama chin kan bane. Ay se, inaw ani da yam na lan krama leda. Haima, isi paswat, karino nang na hairi dubo. Lao, sida phamsi lao. Haima, Tharo, nang di mogi barab sana ba freeze hai bra kaino asiga lay ra bro hai ba. Ama lairure. Isi paswat, masigi freeze haiba upu se otok na phakhrajani. Masida thamadi pochai se yamna kuina chatle haye. Aduna ne aigi inafi phanek mapa naiba lik khuji masida loina thamme haiba. Ado isi tharo, aigi dine, ngari ga hawaja ga oina thamme haiba. Khara kuina satnaba. As, noi di imana pokpadagi uzaraktriba atang mo upu kangthol yamna layra zaloire. Ado, ay wa ama haigi, noi saudi saunu. Kariwa no iche paswat. Yengoy, ay wa haigi. Laikai sida thaudo wathok ama hek lakpada aina ne noi ani se chingduna lakpani. Noi ani na awapam tarakpada nachi aina hanjin kanduna lakpani. Aduna nakhoi ani gi thabak thoramda ay yaudaba haibase nakhoi sunungai ramo ay sunungai te haiba. Hoine, adu budi chumini isi paswa. Aduna ne noina lairiba pochai mayam se ai gi su chap manana phangpham thoi. Kaiwanu da isi paswat. Ai khoina lepsin jariba lanthum sidi Tonnao na pirak pasiendagi lepsabani. Madudani ne aina nang si yaji se. Noi di Tonnao ga yamna nangna bani. Ai di Tonnao ga hana khana khrabani. Aduna mangondagi sendu lobadi ngamaroi. Aduna ne noi ani dagi oina ai gi saruk to piro. Noi ani na manaraga Tonnao dagi ai gi sendo lawsil lo haiba. Ai di ngamzaroi ko. Isi na pamaga Tonnao gi manak to oina satpiruro. Isi tharo, hai su hai bani. Isi paswati Tonnao ga onthok thina su khana thore. Magi sarukti ne Tonnao na pirak laroi. Aikhoi ani oina khaina raga pi khrasi. Aduga ne Tonnao dagi amukona lawsilasi haiba. Mani, inaw tani. Masigi kaya da khaliba inaw no ne se. Onthok na nusikre haiwani. Ado tharo, nang su inaw gumbani. Nachigi khara khallo haiba. Hoi, phare se. Aingonda sen khara leiramgani. Chaubiya, aikhoi ni khaigatnaraga ise pasut ki sel do pi khrasi. Tonnao dagi kona mu lawsilasi. Adu ni dana inaw sidia. Kadai. Aigi sen saruk to piro. Adudi nache chalagi ko horen ko na mu unarasi. Basot hadi binu pisi onthok na hai khreda. Numi legum matang sana mamai se. Sat onsin du na masagi oijaba loba kaya da hairi no ne se. Asom dana Tonnao khoitum na maro na mathong cha da bane. Lan thum arang arak pam bane hen man du na.
ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯖꯕꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ